Mararaam ti the blind gardener of Baguio ang naarabid na apador asin iti urban gardening to the table nga imuna nirugyan na iti panawan ti pandemya. Ita nanayunanen iti chicken eggs production a pagbiagan adakkel a makatulong kadag iti visually impaired iti Baguio ken Benguet. Daytoy ti detalye. Naragsak ti imuna a panagapit iti nateng ita-atawan dagitoy a visually impaired nga agnanaed iti Baguio ken Benguet. Resulta daytoy iti pinagrigatan da iti panangidaulo ni the blind gardener of Baguio Rubigan anang ipatumpal iti konsepto nga urban gardening to the table nga imuna na anirugyan iti panawan ti pandemya. Proyekto nga intultuloy na aging iti agdama kadwa ti the Blind Gardeners Rotary Community Corps. Malaksid iti nateng nirugyan damoten iti egg production nga ininot ani patumpal baban iti pananggatang da iti maysa a pares iti manok. Maragsakan met nigan iti panagado ti bilang ti Chinese chicken da ken kastamot iti panagado iti itlog dagitoy. It's not too challenging. Actually, it's very enjoyable. Yun lang. When you are visually impaired, you have to be very careful feeding the chickens so they don't get out, watering the chickens. Pero it's really fun. Inay na pay asaan nakaanuman ang nagbalin alapod iti panagbalinda a visually impaired iti panagrugida iti daytoy a baro a pagbiaganda. You can do this even if you cannot see. You just have to have good hearing and good sense of touch. Kastamot ang nirugyandan iti panangaramid iti na idumdumaken na nanam a pickled egg. Aktibidad amang ipapaimot lang iti ragsak kadag iti kakadwana a magagaranen iti sumarunupay a proyekto nga aramidanda.